Yeah, yeah. Oh, Kalani Power Vibes. From Lumbang Dos to Tigaon Dos, Tacloban Reggae. Para ha mga anak nga naglalawom, para ha mga amay nga waray mga bayag, makarit la mamhimo. May bata nga nagdako ha waray pagtagad, naglilinakat, waray amay nga nagbabantay. Iya kamot gutiay nangingita hin gabay, an amay nga puro karasala it maaram. Nagpinaliwan, nagpipinamiling, amay, hain ka? Kay ano ginbayaan mo ako? Amay nga iresponsable, hain na an gugma mo? Naghimo ka la hin bata, pero waray ka pakialam hit imo obligasyon. Eh, an bata napapausa, ano ak sala? Kay an amay nga iya ginlawman, nawara na la. Makarit ka la hin panhimo it bata, pero an obligasyon nimo ginpalabay na la. An nanay nakikinusa, nag-aantos adlaw-adlaw, pero kinakaya niya para la maitagan an mga kinahanglan han bata. Kakayanon an tanan nga obligasyon han nanay ngan tatay, mga luha nga waray nakikita, mga pangandoy nga pirme ginlalawman. Amay nga iresponsable, hain na an gugma mo? Naghimo ka la hin bata, pero waray ka pakialam hit imo obligasyon. Oh, an bata napapausa, ano ak sala? Kay an amay nga iya ginlawman, nawara na la. May lungit bata, magtutubo gihapon. Bisan waray ka, padayon an panahon. Apaniguro han iroy, ha kasingkasing may kusog nga tikang ha kasakit nga iya gin-agian. Amay nga iresponsable, pamatii ini nga tingog. Amay, hain ka? Madako ako nga waray na man la nakarawat nga sustento ha imo. Kaupay tim kabutangan, iya ko sige it pangandoy, maghuhulat ka na la ha akon pagdako, amo na it imo pag-interes ha akon. Eh, an bata naglalawma kada adlaw nga panginahanglan. Oh, yeah, yeah. Ayaw pagtalikdi an imo anak, iresponsable nga amay.